Aku mak. Kau mangawi yang kau. Tapi emak kau binian guyong. Tapi alunya bini. Ikut kawan guyong lah tiga bini ya. Hei, sandangan emak dulu rumah bini. Bini yo. Apa emak dia tuh bini nambahan. Hei. Gue udah nak dua takkan. Apa ketua apa sih tuh mak? Iya. Jangan sampai tiru lo apa di buyuang. Enggak mal kepingin anak meniru apa dong? Iya mana? Apa di bini dua? Buyang ampe malah beda. Parah buyuang pada apa? Iya kawe. Ayolah kawan kau mah. Aye. Hei. Aye. Apa mana buyuang rusuhkan yuang oh. Rusuh hati nan muda-muda. Kendak baju ama balikan. Den tak nyo. Apa mana buyuang katuju sayang sampai ama bakira-kira. Baju apa di den sesuai. Nggak sesuai. Cuba takut yo takut dia kok pandai. Napa bini buyuang kironyo awak bansai alun karajo pulo. Iyo itu di den katujuh. Aduh nyau. Aduh rasaki. Elok buyuang pikirkan bana dulu. Pikir buyuang palito hati. Nang rasaki indah bapintu. Usa uncu bimbang jorak. Rasaki nama pintu nama koma. Ya. Oh namanya rasaki deh itu. Rasaki. Kurang apa ya betul tadi yang itu tidak jaga dia. Amin. Aye. Manrao. Apa bana buyuang rusuhkan naon. Rusuh hati nan muda-muda. Kendak baju ama balikan. Den tak nyo. Apa bana buyuang katuju sayang sampai ama bakira-kira. Baju apa di den sesuai. Sesuai baju obat. Batu botako yo takut biye ko pandai. Napa bini buyuang kironyo awak bansai alun karajo pulo. Iyo itu di den katujuh. Adonyau. Aduh rasaki. Elok buyuang pikirkan bana dulu. Pikir buyuang palito hati. Nang rasaki indah bapintu. Kece siatu. Usa amak bimbang joragu. Lama kece tadi babini ke babini jo. Karajo dulu sanangan emak bawa emak raur-raur emak lu. Baru babini lah. Iya jadi. Iya benar kok. Aman tuh mama. Besok dah beres sakit bawa nama kau. Aduh kau jangan napik nanya ke langit ah. Ah tua. Ayo. Apa bana buyuang rusuhkan sayang. Rusuh hati nan muda-muda mah. Kendak baju ama balikan. Den tak nyo. Apa bana buyuang katuju naoi sampai ama bakira-kira. Baju apa adi den sesuai. Lah sesuai. Cuba takut yo takut biye kok pandai. Napa bini buyuang kironyo awak bansai alun karajo pulo. Iyo itu nan. Di den katujuh mah oi adonyau. Aduh rasaki. Elok buyuang pikirkan mana dulu. Pikir buyuang palito hati. Nang rasaki indah bapintu. Yola. Usa amak bimbang joragu. Ha, lele nama. Kalau babini siapa buyuang bini? Siroy. Siro nak kapuak Sudah tu. dikapuak gua. Tak pernah. Nak kuri lah cari ya. Nang kuri ya lima. Amak lah kapuak. Tu cari lebih ni kapuak. Gajo. Mana rumah dia? Aye. Pak Imbramur. Yeah. Aye.
Sirohe juo di denema Yang mati saya. Sirohe juo di denenya Mati kadang. Nan lain nabi ya la indah Aha. Nan lain awak anda anyo. Buyung pamura diri awak pagala pulo kau rang japu jo jawi kawin buyung jo jawinyo Masa itu jawi buyong kecil Ay sase sapu yang mama kasih di baliknya buyung jawi tuh ha. Kok jawi itu lah kacau mah Ayo Diimpi ibana dan joto Joto. Kalau ndak sirohe dan ndak nyinyo Batu Dijapi bana dan jogonda. Jona Kalau ndak sirohe kaba Allah Jangankan kata bunda nasanang hidwi buyuang dape mintunan kayo pamenan meja de inyo Indau indau di denema. bak indaw Di den sirohe nyojuo yang lain lah Nan lain biala indah Nan lain awak ndak nyinyo ada nanan cayapi buyong je skudo Skudo atau expander lah ada zaman kininya Awak yang penting sirohe sekali sirohe tetap sirohe dawak siranya Ayo hei Ayo Sirohe juo di denema. yang maku saya Sirohe juo di denye Ode. Nan lain biala indah Nan lain awak anda anyo. buyung pamura diri awak pagala pulo kau rang japu jo jawi kawin buyung jo jawinyo Asa itu jawi Astagfirullahaladzim saya sabui di baliknya buyung jawi Wah, kok itu jawi Orang kacau istri aja jawi ya Pak Beranak jawi kemarin Diimpi bana dan joto. Oto. Kalau ndak sirohe dan ndak nyio Ndak nyio no? Dijapui bana dan jogonda Ah. Kalau ndak sirohe ndak Pak kalau ndak sirohe kacau mak mah jangankan kata bunda nasanang hidwi buyuang dape mintunan kayo pamenan meja de inyo Indau indau di denema. aku indaw Di den sirohe nyojuo siroy Nan lain biala indah Nan lain awak ndak nyio ala takalo buyuang awak Iya Jadi lah anak buyong salah kalau Ade. Apa dibaci matul tekalo mari kanyang matongan tua Ayo Oke terima kasih Terima kasih. Dulu ibu-ibu kami yang sudah hadir iya Ya minta doa Makasih. untuk Uncu selamat ya Iya, selamat Semoga Uncu amanah Dan selanjutnya kita tampilkan